Muhé homber tambe, pero hopi hende muhé bo ta mira ku nan ta gewoon nan a nan beker a yena te te basha over. Anto di atmirá, pero nan no tin ku lubidá nan mes komo persona, e parti spiritualmente. Yena sufisiente i e loke ku nan ta tin mester di nan beker pa nan mes a keda duná na otro. Anto p'esei bo ta haña bo ku hopi hende ku ta sufri di burn-out na mori. The Journey Podcast is presented by Reverend Curtis Maris. Bon bini na abo na un otro episodio di e podcast The Journey. Manera bo a kustumá, ta un podcast ku su intenshon ta semper ban konektá Tur nos eksperenshanan di bida diario, tambe ku nos eksperenshanan spiritual. Awe nos tin un invitado huntu ku nos, Chantal Romay Jardim. Welkom seka nos pa prome bia, pa prome bia seka nos den e programa aki. Sí, danki Pastor Curtis, danki pa e invitashon. Mi ta hopi grei di ta huntu ku bo awe. Danki. Bo sa, bo sa Chantal, esaki ta mas bien un kombersashon ku nos ta ban hiba. Anto mi ta kere pa medio di e kombersashon aki nos ta ban focus i konsentrá riba kosnan ku pa ami ta di sumo importansha i mi ta sigur pa bo tambe. P'esei mi a pensa riba bo pa ta parti di e e episodio aki pasobra mi ta un hende ku ta kere hopi den e echo ku nos komo ser humano ta yamá pa kuida di nos mes tambe. Inkluso Ora bo lesa por ehèmpel den Beibel, den e un Korintionan e ta papia ku nos kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Anto salí for di e konsepto ei, nos tin un responsabilidat pa kuida di nos mes tambe, take care di nos mes komo hende. Anto mi sa ku bo ta un hende ku ta take care di bo mes. Promé ku nos sigui nan, duna nos un tiki di bo Chantal. Ken ta Chantal? Bon, ami ta Chantal, mi ta mi nòmber. Mi tin, mi no tin miedu di bisa, mi tin 42 aña di edat, orguyosamente, mi a kaba di kumpli. Bo no ta ni mustra. Anto, no, no, nos ta hasi nos bèst. Pero komo profeshonal mi ta un higienista dental, dus mi ta traha den un klínika dental. Anto mi ta un, mi ta fasiná tur kos ku tin te maken ku un healthy lifestyle. Mi ta purba di praktik'é tambe. Anto, ya, mi ta kere ta esei nos ta bay kombersá un tiki derover, no? Sigur, sigur. I Chantal, bo sa, mi ta, mi ta atmirá gewoon e manera ku bo ta hasi bo trabou, manera bo sa ora mi bin serka bo tambe mi ta bisa mi, Chantal, mi no sa mes Kon bo por por hasi e trabou aki, pasobra mi no ta sinti mi konfortabel den dje, pero regular mi ta serka bo pa nos por kuida di nos djentenan. Kon mi a bai den e direkshon ei? Bo sa, for di chikitu ku mi kuater aña, Mi a bai un dentista, m'a namorá di kos ku kuater aña di edat, m'a sali mi di ku mi mama esei mi ke bira. Dus semper mi ta tin nunka m'a kambia di direkshon, m'a hasi tur mi estudionan, tur mi vaknan m'a kis speshal pa mi por a bai studia esei. Ora a yega ora ku m'a kaba mi havo, nos a haña sa di e opleiding ku ta riba hbo nivo ku ta mondzorgkunde. Ora m'a kuminsá resa derover m'a haña hopi interesante. E tabata práktikamente algu nobo e tempu ei, pasobra nos tur konosé dentista so, pero un higienista dental tin mas komunikashon ku e pashènt. E ta siña e pashènt e parti di kuido, bo ta wak nan kada seis luna, dus juist esei ami a gusta mas. Pasobra mi ta un persona ku mi gusta komuniká, mi gusta guia e hendenan. Dus mi di, no, esaki ta klòp mas tantu ku mi. Nos ta traha riba e parti preventivo, komo higienista dental, anto un dentista ta kurativo. Dus ora bo tin e problema, e ta bai solushoná e problema pa bo. Pero nos ta juist e parti preventif Pa bo no yega na e problema. Bo sa ta un interview ku bo a duna un bia kaminda bo a splika bo trabou ku a hala mi atenshon masha masha hopi mes. Anto ku mi no ta kibuká bo a splika e importansha pa hende take care di nan djentenan riba un base regular kual a motivá mi pa aun mas tantu mi sigurá ku mi ta kuida di mi djentenan p'esei mi a kambia bin serka bo tambe pa abo por hasiel e pa mi i Bo ta sinti bo tambe hopi hopi limpi, bo ta sinti ku bo ta ku bo ta kèr di bo mes di tal manera ku bo ta sinti bo hopi konfortabel. Bo por papia ku konfortabilidat, bo por hari ku konfortabilidat pasobra bo sa ku bo a hasi di bo djentenan un limpiesa ku ta keda reflehá bèk den bo smile. Mane mi ta bisa un grote beurt, ah? No, wak, e ta hopi importante pasobra, por ehèmpel, ántes nos hende grandinan tabata bai dentista na momentu ku nan ta tin doló. E ora eigenlijk bo ta laat kaba. Pasobra kinan tabata hasi? Ranka e djente. Ta p'esei hopi di nos hende grandinan awor aki tin plancha. Pero por ehèmpel nos ku ta hasi e parti di e kuido, manera nos ta konsehá kada seis luna, bo no ta bai tin problema ku bo ta bai pèrdè bo djentenan, ku bo ta bai haña e parti ku bo tin ku bisti un plancha, si bo keda kuida bo no ta yega einan. Esei ta probá kaba. Anto no solamente esei, e parti di higiena ta hopi importante. No solamente nos boka, sino henter nos kurpa. Pasobra imaginá bo ku tin sierto malesanan ku ta importante pa bo tin un bon higiena. Pasobra bo boka ta un habrí ku bo kurpa, dus bakterianan ta kore bai den bo kurpa. Por ehèmpel, mi ta duna bo un voorbeeld, un pashènt ku tin ku hasi un operashon di kurason, e mester tin su higiena tòp tòp. Bo no tin mag di tin infèksi, bakteria, nada. Dus e ora hopi bia nan ta manda nan hasi limpiesa promé ku bo bai hasi e operashon. Esei ta djis un voorbeeld. Anto ta un voorbeeld ku nos por konektá tambe ku e parti spiritual, pasobra inkluso Beibel ta atvertí pa bo tene kuenta òf usa e palabra kustodiá bo wowonan, pasobra bo wowo ta e bentana pa bo alma. Dus similar na loke bo ta trese dilanti ku bo boka ta e entrada pa tur e partinan di bo kurpa ku por afektá bo kurpa sea di un manera positivo òf di un manera negativo. Meskos ku bo wowonan tambe depende kiko bo ta wak. Bo orea depende kiko bo ta skucha, e ta alimentá bo mente di tal manera. E tin un efekto riba bo mente, sigur, sigur. Ku sea ta un efekto positivo òf ta un efekto negativo. Sí, eksaktamente. Inkluso, mi di abo, tur hende sa, mi tambe, gym, un di e faktornan importante pa ku transformashon di bo kurpa ta loke bo ta alimentá bo mes kuné. Bo tin ku sigurá ku loke bo ta alimentá bo mes kuné ta bon. Pa bo por haña e resultado. Juist. Exacto, exacto. Dus eigenlijk loke hende ta ricibi, hende mester tin, ta, ta hopi cauteloso cu esey. Sigur, sigur. Manera algo awor den mi introduccion cu mi no a bisa ta cu mi ta casá, mi ta mama, mi tin un yu. Anto como un hende muher profesional, casá, yu, tin bia e ta dificil of hopi ta bisa cu e ta dificil pa bo mantene un bida saludabel door di drukte. Awendia Nos ta biba un bida di stress, drukte. Anto den bo kaso pió, pasobra abo ta profeshonal, kasá ta profeshonal, pero yu tambe ta profeshonal. Yu tambe, ke men ta un lokura. Tin bianan ta puntra mi, kon bo ta hasi? Pero bo sa, mi ta kere e parti di planning ta hopi importante. Plania bo kosnan bon, pero sigur sigur, anto esei ta algu ku sigur mi ke trese dilanti, ta e parti di no laga bo mes komo hende muhé kai atras. Traha riba bo mes komo persona, kuida bo mes, tambe riba e parti spiritual, bai bo misa, hasi orashon, paso tur ta un pakete e ta. Ta un pakete ku huntu ta forma e totalidat. Anto manera nan ta bisa, tin un dicho ta bisa happy mom, happy wife, happy family, e ta asina. Pasobra si abo mes no ta sinti bo kontentu den bo vèl, bo no ta sinti bo dushi, Niun hende na kas no ta dushi. Anto esei ta algu ku ami ta kere hopi den dje. Anto ta p'esei, manera mi a haña yu, mi di, No, esei no ta nifiká ku mi mes tin ku bai atras. I mi a splika mi kasá, ta importante e un ora ku mi ta bai gym ei ta un ora pa mi mes. Despues di, E ta bo me time. E ta mi me time. Awor ki mi tin hopi aña den dje kaba, nan a kustumbrá, nan sa ku den e orario ei ni maske ki fiesta, nada, Ta mi ora di bai gym. Anto asina bo tin ku plania. I mi tambe ta mes mesun kos Chantal, pasobra mi tambe ta konsiderá esei ta mi momento. Hopi biaha hende ta pensa ku bo ta bai gym djis pasobra bo ke transformá bo kurpa, pero baimentu di gym tin hopi di haber ku bo estado mental tambe. Ta e momento ku bo no ta preokupá muchu ku bo kosnan di hasi di tur dia, pero bo por focus un rato riba bo mes. Parti di focus riba bo mes, Hesus tambe mi ta kòrda a konsentrá riba esei. Dor di tuma momentunan, por ehèmpel, di break for di bo rutina di tur dia. Gym ta un posibilidat den esei. Sí, manera meskos ke el hasi den kuaresma tambe, no? E parti di meditashon, bai den bo mes, trankil. E kosnan ta kosnan ku awendia nos no ta praktiká, anto eigenlik ta fout. Nos ta muchu drùk, famia, yu, lès, skol, trabou, anto bo no ta bo no ta bai, bo no tuma un momentu pa bo mes. I un momentu di silensio. Pasobra esei tambe ta algu ku hopi bia mi ta purba enkurashá hende riba dje, pasobra hende no ta gusta tuma un momentu di silensio. Inkluso ora bo bai sierto selebrashonnan di misa bo ta mira ku por ta na un momentu ku nos por tene silensio pa hasi orashon. Kor ke kanta of manera sinti ku ta un tiki silensio e monitor e persona ku ta MC ke ke papia algu ke hasi un orashon pasobra ta parse komo si fuera ku silensio no mester tin un espasio mas den nos bida anto e ta netamente kontrali bo lesa por ehèmpel tokante profeta Elias tabata den e momento di silensio ku el a enkontrá Dios. Bo ta logra den bo drukke tijd pa bo por tin momentonan di silensio? Esei ta un bon pregunta. Bo sa, awor aki ku mi ta papia ku bo, bo mes a motivá mi riba esei. Mi ta un hende hopi druk. Mi no por sinta ketu, mi ta gusta move. M'a ripará si ku tin bia ku mi ta den outo, mi ta paga e radio. Esei sí m'a ripará. E no ta, e no ta hopi silensio pasobra bo ta paga tino ku bo tráfiko, pero tin bia tin momento gewoon bo no ke ni tende muzik. Nada. Bo no ke tende muzik, bo ke ta ketu gewoon, pero mi ta kere den mi bida loke mi falta un tiki pa mi praktiká ta e momento di silensio, e momento di meditashon. Esei sí mi tin ku hasi. Mi sa ku e ta importante, pero esei ta nèt esun ku mi ta bisa bo sa, pero. Bo sa tambe ku hopi hende no sa kon hasi meditashon, no? No. Hopi hende ta konfundí meditashon. Meditashon tin hopi di haber tambe, no solamente, pero tambe ku bo halamentu di rosea. Awor, bo halamentu di rosea no ta solamente importante pa motibu di meditashon, pero e tin un benefisio físiko pa bo mes tambe. I pa bo salú. Korekto. Pasobra a keda probá ku pa falta di un bon téknika di hala rosea, hopi hende su salú ta bai atras tambe. Tin hende ora ku bo bai para ketu ku nan ta hala rosea, nan ta lep tin bia muchu muchu purá, ku konstantemente nan ta riba un hansha, nan ta tene nan kurpa, laga nos usa palabra di hóben, riba un tròt. Bo ta konstantemente hopi hansha. Anto ora ku bo tuma tempu pa bo hala rosea na un manera korekto, inkluso hala den. Cuanto rato di se saca foco bo boca, bo ta bo ta mira cu bo ta calma. Claro, wak con awendia e e oloshinan, bo telefon, tur ta bisa bo, bo sa take a break, anto hala rosea, no ta Bo por oloshi nada. bisa si, Sí, si. mi oloshi sa Si, bisele. si, si. Dus no, berdad, Curtis, e ta hopi importante, anto asina tin hopi cos mas cu mi ta bisa, Vooral nos hende muhénan, pasobra ya ami mes ta hende muhé, mi ta papia ku hopi hende muhé, mi tin hopi amiga, anto tin bianan no ta komprende kon ami ta sié i mi ta mira ku por ta nan por mihó. Bo sa e parti di self care, ku bo ta asina hopi hende muhé ta dediká na nan kasá, na nan yu, na nan trabou, komo nos tin hopi muhé profeshonal awendia kual ta di atmirá, pero nan no tin ku lubidá nan mes komo persona. E parti spiritualmente, e parti di kuida nan físiko, e parti di kome saludabel. Aki na Kòrsou nos ta kome hopi malu. Nos ta kome hopi suku. Si mi kuminsá papia di suku awor ki e ta un parti di mi trabou tambe. Bo tin tambe den problema. E ta un parti di mi trabou tambe, pasobra ta henter dia na trabou, vooral mucha chikitu, mi ta papia ku e oudersnan baha man na suku. Pasobra mi ta wak na mi trabou, muchanan di tres aña, djentenan tur putri. Anto ta hopi tristu. Dus e, bo sa henter dia den termo di skol bo ta awa, tipsnan ku mi ta duna henter dia mi ta papia hopi di suku, pasobra nos un komunidat ku ta kome hopi suku. Salmo 23 ta bisa ku Señor lo yena mi beker i lag'el basha over. Awor e ba usa un ekspreshon ku mi ta haña hopi hopi importante pa hende kòrda. Self-care tin di haber ku duna bo mes e atenshon ku bo meresé. Ora mi konektá bo ekspreshon ku e palabranan di Salmo 23, loke básikamente Salmo 23 i bo mes ta bisando nos, Chantal, ku loke ta den e beker ta di bo i loke basha over bo ta kompartí ku otro. Bo mester perkurá ku bo beker ta yen. Paso si no bo ta laga hende kuminsá usa loke ta den e beker tambe. Anto bo sa, Pastor Curtis, m'a ripará ku awendia nos tin hopi hende atrobe mi ta bolbe kuer riba hende muhé, soportá ta ku nan mi ta kompartí mas tantu. Nos tin hopi hende muhé ku tin problema mentalmente. Sigur. Hopi, hende homber tambe, pero hopi hende muhé bo ta mira ku nan ta gewoon nan a nan beker a yena te te basha over. Bo sa? Anto nan tin problema mentalmente, te ora bo bai wèk. Bek ta pasobra nan no ta take care di nan mes. Of di otro manera nan beker no a logra yena suficiente y e loke cu nan ta tin mester di nan beker pa nan mes a keda duna na otro. Anto p'esey bo ta ña bo cu hopi hende cu ta sufri di burn out na mori bisa un sintimento e ta un depresion de facto pero e ta crea den e hende un sintimento cu loke e ta haciendo no ta suficiente ni no ta wordo aprecia ni balora. E e ánimo, e zelo ku hende tabata tin pa hasi loke ta hasi tambe ta bai pèrdí. Anto bo ta kuminsá hasié djis pa hasi. Anto bo sa hende no ta no ta imaginá ki efekto e kos ei tin riba henter bo bida i bida di bo famia. Nèt mi ta bisa, i bida di bo famia. Pasobra bo pareha òf esun ku bo ta kompartí bida kuné, e por ta bo yunan, bo famia mes. No ta sinti mas ku nan tin un konekshon profundo i íntimo ku bo, pasobra loke bo ta hasi eigenlijk bo no tin goso mas den dje. No, pasobra eigenlijk bo mes ta pèrdí. Bo mes ta un persona pèrdí. Kon bo ta hasi yuda esnan rondó di bo si abo mes no ta sinti bo felis? Bo sa? Anto esei mi ta haña yammer. Esei mi ta haña yammer ta p'esei semper bai ku mi a wòrdu invitá vários bia. Mi ta haña asina great pa mi papia. Mi sa wòrdu hopi aserká tambe. Via di mi paginanan Instagram, Facebook. Tin bia e muhernan ta bisa mi, Chantal, mi ta admira bo hopi. E hende hombernan ta bisa mi, bon bo papia ku mi kasá p'e tambe drenta gym. Bo sa, anto mi ta bisa, ta p'esei mi ta gusta e invitashonnan aki pasobra nos por motivá nan. Bo sa, pa splika nan, pa enkurashá nan kuida bo mes i riba tur área. No ta físiko so ta importante, no ta e kurpa nèchi, esei Eigenlijk esei no ta importante. E paden ta konta. Por ehèmpel, si nos bai papia un ratu over di fitness, ku nos papia over di múskulo, último tempu mi ta lesando hopi ku múskulo ta hopi importante narmate ku bo ta bai kresiendo, ku bo ta bai subiendo di edat, un persona mester tin su múskulonan. Mas múskulo bo pèrdè, Bo ta haña bo ku hendenan ta kuminsá kana kai, nan ta kibra wesu. Ke men kosnan asina ora bo resa bo ta realisá ku e parti di training si nos kue esun di gym, pasobra tin hopi manera pa bo train bo mes, pero si nos kue e parti di gym òf kualke otro si bo ta traha riba bo múskulo e ta hopi importante. No ta pa uiterlijk so sino pa salú. Awor bo a bisa algu ku ami no tabata sa mes. Anto e ta e ta un enkurashamentu no solamente pa mi pero pa tur ku ta sigui nos di mes den nos kombersashon ku ku ora bo ta hasi algu purba na diskubrí patras di dje ki benefisionan èkstra e tin pa bo. Tantu pa bo kurpa, pa bo mente, pa bo espíritu. Anto ami no tabata sa etòl over dje asuntu di múskulo aki. Anto tin bia tene ta mira algun di mi videonan ku mi ta traina ta pensa ku ègla mi ta bisa konsentrá riba mi kurpa. Anto esei no ta bèrdat. Awor naturalmente bo gym e tin un konsekuensha positivo riba bo físiko. Anto mi ta kontentu ku esei. Pero e ta mas bien pa bo por kuida e loke ku hopi bia hende no ta focus riba dje. Sí. Anto pa bo traha riba bo futuro. Korekto. Loke bo ta trahando awor aki ta bo futuro. Korekto. Ora bo ta mas grandi, ku bo por sa, ku bo por lanta. Bo ta mira e benefisionan den dje. Eksaktamente, eksaktamente. Anto esei ta e kos, e fitness, e vitaminanan ku bo tin ku bebe, e kuminda saludabel ku bo tin ku kome. Dus e ta un pakete. Anto bo sa ke ta great, Pastor Curtis? Ami ku mi yu, mi a kuminsá fei trempan ta pushe den e healthy lifestyle. Pasobra fei trempan bo kuminsá mas mihó. Por ehèmpel, e no ta bebe limonada mes. Si bo sa wak e ta bebe limonada zundré pa mi. No, no ta bebe limonada. E no ta bebe, e no akustumbrá. E ta yega un restaurant, e ta pidi awa. E no ta bebe juice, juice tin hopi suku. E awor aki e ta blo ta puntra mi, e tin djesdos aña, i e ta puntra mi, mama ki dia mi por kuminsá gym? Mi ta siña el e parti di kome saludabel, e ta kome, e ta dumi i kumi, dus esei ta great. Bo ta kompartié ku bo famia. Mi ta luchando ku mi kasá tambe, pero ya e ta mas grandi, ya el a kustumbrá kaba ku su estilo di bida, pero mi ta purba di hinkié tambe, di motiv'é, e tambe ta hasi su deporte, e ta kore baiskel, kual mi ta hopi kontento pasobra atrobe no ta e gym so, ta kualke kos ku bo ta hasi, move bo tin ku move. Traha riba e parti di salú. Un bia ora mi tabata biaha di Miami pa Kòrsou, na airport di Miami tin un lugá di buki. Mi ta gusta pasa einan, niun buki mi no ta kaba di lesa. Tur mi ta wak kiko e título ta bisa i e interesante kumpr'é. Anto tabata tin un revista ku mi a skohe pa kumpra, anto e tabata papia over di eigenlijk take care di bo mes, bo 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 kurpa etcetera. Anto nan a papia kon adiktivo. Suku ta. Juist. Ku hende no ta ni para ketu. Kon lihé bo por bira adikto na suku? Awor, no solamente bo ta tuma nota ku bo por bira adikto na suku, pero tin diferente otro kosnan tambe ku spiritualmente i tambe bíblikamente ta keda prohibí pa bo hasi pa motibu di e echo ku fásilmente bo por bira adiktivo na e kosnan ei. Anto kada ken di mes ku konosé nan mes i konosé kiko nan ta involve nan mes hopi den dje por tuma nota tambe ku den sierto kosnan ku bo ta hasi ku a lo largo di tempu ta bira kon bo no por los for di dje pasobra el a bira un nesesidat pa bo. Anto bo sa suku si nos por papia over desi un ratu suku ta e boosdoener di mas grandi ku ta eksistí. A wòrdu probá kaba ku ta e number one reason di kanser. Number one reason di Alzheimer. Malesanan ku awendia nos ta mira hopi, pero ta dor di suku. Suku ta okashoná tur e kosnan ei. Klaro ku si. Bo sa m'a kab m'a sali Colombia, anto m'a skohe na Colombia ku mi ta hasi un full full check up. Ok. Nan a manda e resultado pa mi via di email. M'a kore bai wak tur e kosnan ku pa ami ta interesante pa mi sa mesora. No, bon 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 bon. Pero tabata tin un kos ku mi no a komprondé. Mi ta hempe usa hasi uso di chat GPT. Sí. Splika mi kiko cosa ki ta. Mi no sa kuma komprondé bon, pero el a papia algo tokante di suku. Por ta bo su suikergehalte tabata haltu? Por ta. Sí. Pero en bes di e hasi mi mas konsiente ku mi tin ku baha man na suku. Bo bai kome mas suku. Mi no bai kome mas suku, pero asta ora mi a bisa ku mi ta bai limita suku, mi ta konsiderá ku ainda mi no a hasié sufisiente. Bo sa, Marie, para nos komo hende tin bia nèt ora nan bisa bo no hasi un kos, Te ora bo ta bai hacié. Ta p'esei mi conseho, loke ami ta conseha hopi hende ta, no bisa cu ya, for di mañan mi no ta come mas sucu. Bayele poco poco poco. Di dos cuchara den e koffie, mi sa di hende cu ta buta tres, cuater, pero bo ta bayele un cuchara. Despues mitar cuchara, anto un dia bisa ok, no mas sucu. Mane ami ta bebe mi koffie pretu sin sucu. Sin Sí, mi lechi. tambe, mi tambe. Sí, hopi hende ai ta usa hopi suku. Tin bia mi ta sinta den un kafetaria, mi ta mira, mi ta e gana di bisa nan un kos, mi ta bini Chantal. Lego mai. No ta bo asuntu eigenlijk, pero bo ke duna un konseho pasobra bo Claro. sa kon malu e kos ta, bo a komprende? Ke men ya, bo no por di un dia pa otro bisa bo ta stòp. Juist. Nos ta keda hende, bo tin ku disfrutá di bida, bo ta bai un fiesta, bo ta kome un pida bolo. Atrobe e idea ta, no pa bo bisa bo no ta kome bolo mas, pero en bes di kome chonki bolo, Bo ta come un pida bolo mas Bo sa chikitu. ku den e bida spiritual loke bo ta bisando tambe ta kuadra no Chantal? Bo ta ña bo ku hopi bia un hende ta hasiendo un kos ku ta malu pa hasi den bista di Dios pero eigenlijk pa su mes i pa su komunidat. Ora ku e haña konsientisashon ku e kos ei ta malu e ta bira bisa su mes mi no ta bai hasiel e mas. Hopi bia e no ta bai logra pero dor ku el a indiká i dor ku el a drenta e mundu spiritual e ke mustra pafó ku en bèrdat el a stòp, pero dor ku realmente e no a stòp, e úniko kos ku a keda na hasi ta bisti un maskarada, Anto hasi e kos skondí. Hasi e kos skondí. Anto e ora e no ta real mas ku su mes, ni pa e por presentá su mes na un manera real dilanti di Dios. Hesus a bisa e ekspreshon aki na e fariseonan, Un hende salú No mester di un dòkter, tur hende malu mester di un dòkter. Loke e ke bisa nan si ta ku bo tin ku rekonosé e loke bo tin nesesidat di dje, dun'é un nòmber pa Dios por yuda bo kuné. Anto dor di bisti maskarada aparentá ku e kos no t'ei mas, e ta bira hopi difísil pa Dios tambe por yuda bo kuné. Mi ta kòrda bèrdat, m'a bai un misa serka bo, anto bo a papia over di bo tin ku aseptá ora bo ta fout. Sí. Òf ora bo tin adikshon na algu, bo tin ku dun'é un nòmber. Dun'é Mi un ta kòrda nòmber. duidelik bo a Sí. papia over di si, el a hala mi atenshon. Pasobra bèrdat, tin bia, hopi bia bo ta bo ta bebe limonada, bebe limonada, pero bo no ta realisá ku e ta algu malu. Juist. Òf bo ta adikto na suku, pero bo no ta realisá, bo no ta bisa, hey, lokual mi ta siendo aki Eigenlijk no ta bon. Kiko nos ta hasi? Ai yu, tur hende ta muri òf laga mi biba, laga mi gosa di un kos mes nos ta muri. Bo sa, anto esei ta e ekspreshonnan ku bo ta tende hopi. Manera, mi ta bai duna bo, mi ta bai konta bo algu ku mi ta mak mi hopi lastu tempu. Ami ta un hende mi tin hopi amistat, hopi amigu, hopi amiga, hopi konosí. Un mas yega na mi ku otro, pero nos ta hendenan di hopi hende. Nos ta wòrdu invitá na hopi okashon. Pero esei a ba un tiki. Dikon? Pasobra ora nan invitá mi, ah no, mi no ta bebe alkohòl e biaha aki òf ah no, no e bolo mi no ke danki. Mi no ta hasié pa drùk, mi ta hasié gewoon pasobra ami a disidí di kambia mi estilo di bida. Ta mesun kos ku si bo ta drenta diep den misa anto bo a skohe pa kambia sierto kosnan, hende mester gewoon respetá. Tiki ta e amistatnan ku ta respetá bo komo persona ku ta e desishonnan ku abo a tuma. I nan a mira kon tiki e grupo a bira. Tin ku no ta invitá mi mas. Pasobra, ai Chantal n ta bebe tòg, e n ta dumí tòg, tur kos ta healthy, healthy, healthy. Awor no ku ami ta hasi drùk, mi ta mi ta un hende hopi normal, mi ta respetá bo, si abo ke dal bo alkohòl, it's fine, mi tambe sa dal de bes en kuando, pero mi tin mi periodosnan ku mi ta bisa mi no ta bebe. Bo amistatnan real ta esnan ku ta komprondé bo desishon. Komprondé bo lifestyle apesar ku nan no ta kompartí bo lifestyle, pa motibu di e amor ku nan tin pa bo, nan ta respet'é i protehá bo. Anto esei nan ta tiki. Anto esei nan ta tiki. Sí. Anto so be it tambe. Sí, sigur. So be it tambe. Sí. Pasobra pa tiki ku nan por bira, lo yega un momento ku nan lo bira hopi bèk ora nan realisá Ku bo desishon tin un impakto asina positivo riba bo bida i ku lo atraé nan tambe pa bai e direkshon ei. Pero kada ken bo ta laga tambe den nan fase di bida. Klaro, sigur. Ma ni otro kos ku nos no a papia di dje ku tambe ta hopi importante i ku hopi di nos no ta praktiká ta e durmimentu trempan. Chantal, bo ta bini ku hopi kos. Chantal. E durmimentu trempan. Chantal, mi no ta wende di meinta. Sí, sí, sí. Dus loke mi ta hasi den gym. Ta extra energy, dus mi ta usando loke ta basha over pa dje beker. Paso normalmente i tambe loke ta den beker. Tin bia un ora. No, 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 hopi malo. Toevallig mi ta lesando hopi over di esei tambe awor aki, anto eigenlijk mi a resa, of mi a lesa, ku nos tin ku drumi dies or. Dies or dje nochi? Manera bo drumi mas lat ku dies or, bo ta, bo ta daña, bo ta siendo bo mes mas bieu. Bo ta, Kon mi ta hasi? Bo ta. Pasobra mi a mi ta traha nochi. Riba computer anochi. Mi sa, bo ta, bo ta hasi bo, bo ta hasi hopi daño parse na bo kurpa, na bo mente. Bo, bo, bo kurpa mester di e momento di sosiego. Nos ta bai bek riba e parti di sosiego. Ku si bo drumi, manera bo drumi pasa di dies or. Bo ta siendo un daño na bo kurpa. Chantal, abo ta durmi tempran? Ami den siman sigur wak mi no ta bai gaña, so mañana nan ta wak mi riba kaya nan ta bisa ey dies ora bati kaba. Bon bon, bon bai drumi ainda. Si si, pero den siman loke ami ta praktikando awor aki den siman mi ta zorg, anto mi kasá sa tambe, ku promé ku dies or mi mester riba kama. Juist. Promé ku dies or mi mester riba kama, antes mi ta drumi hopi lat, anto mi a ripará ku fe dia mi ta hasi esei bo ta sinti bo hopi mas fit. Bo ta zitar hopi mas goed uit, bo kara ta mustra mas mihó, bo bo tin mas energia, e ta un kos inkreibel. Chantal, ami ku bo konosé otro pa hopi hopi aña, dus si mi hasi e petishon aki, Lennon ku sa ku nos ta bon ku otro for di chikitu, lo no bai rabia, ratu ratu ora bo ta bai drumi, kòrda mi. Sí, bisa bo aló pa drumi, It's time ami to tin sleep, problema. ta ora pa nos drumi. Bo sa ku asta riba bo telefòn bo por but'el, no? Manera ami a buta mi Instagram tur kos ku ta bisa mi, no, awor aki Mi ta kòrda e palabra ku Instagram tin ta usa ku awor aki bo tin ku shut down. Ta sleep. Sleep mode, algu. Anto tur esei nan ta yuda bo. Anto pasobra ki ta pret ora mi lanta minta ku mi wak mi app nan mi ta manda e bon hende nan ki ta drumi anto. Djes un ora hende ta app mi tari djes dos mi ta haña message. Anto einan mi ta realisa kuantu di nos asta den siman Ku bo tin ku lanta trempan pone abo ku ta bai bo gym. Sí, seis ora i meinta. Bo tin ku drumi promé ku dies ora. Sí, seis ora i meinta. Bo no por drumi mas lat. Loke bo ta bisando ta loke Cristo tambe a bisa nos. Cristo a hasi un trabou ekselente den e mundu aki. El a kana i yuda mayoria hende ke tabata por, pero tambe Beibel ta bisa nos ku el a tuma tempu pa sosegá. Exacto. Sosiegu ta rehuvenesé nos. Ata e palabra. Sosiegu ta laga nos kurpa haña e tempu nesesario pa e por heal su mes, pa e por sana su mes. I sosiegu ta perkurá ku nos ta keda yong. Manera bo ta bisa i konektá bèk ku nos mes. Bo sa kiko mi ta en hopi grei di nos kòmbersashon pasobra abo ta mas verdiep riba e parti spiritual. Ami ta fasiná ku e mundu di healthy lifestyle ta p'esei tur kos ku mi resa ta den e direkshon ei. Pero e great ku mi a haña anto mas smak di sigui vòlg e estilo di bida aki ta ku e ta konektá hopi ku Beibel, e ta konektá hopi. Esei mas Chantal, bo sa, interesante. un di e kosnan ku personalmente mi tin hopi moeite kunele ta e echo ku nos den e mundu spiritual, iglesianan a separá demasiado nos relashon ku Dios i nos relashon di bida diario. Ku el a hinka den algun hende su mente ku tin sierto kosnan ku una bes bo ta spiritual, bo ta detach kompletamente for di dje. Anto e ta bèrdat. Tin kosnan ku bo tin ku detach for di dje, pero e echo ku nos no ta yuda hende siña kon konektá tambe e parti spiritual ku otro aspektonan importante di bo bida. Di bo bida diario. Korekto, ta keda ku Dios tin un lugá solamente na un sierto momento i un sierto okashon so. Anto esei no ta bèrdat. Dios a revelá ku e ta presente den tur momento. E ta den kòntròl di tur kos. Tur eksperensha di bida por ta un eksperensha ku Dios ta usa pa konektá ku nos tambe. Ta diskubrí nos tin ku diskubrí. Anto t'esei ta loke The Journey ta para p'e, pa nos ban diskubrí unda Dios ta den nos daily life. Mi ta gradisí bo di henter mi kurason pa aseptá e invitashon aki, Chantal. Bo a hasi el super great. Danki pa take care di bo mes. Danki pa ta un inspirashon pa mi. Danki pa ta un inspirashon pa otronan. Danki ku bo ta take care asina bon di mi propio djentenan I di djente di tur esnan ku bo ta kuida, danki ku di bèrdat bo ta hasi di bo bida un modelo pa bo amistatnan. Inkluso ora ku e grupo bira chikitu, nos ta rekonosé ku bo a planta un simia den kurason di otro i no ta tur simia ta krese na e mesun momentu, lo yega un momentu ku e ta krese i bira un palu fuerte na bida di hende. Loke mi a siña di loke nos a kòmbersá awe ta. Ku bo tin ku make a choice, tuma un desishon di e lifestyle ku bo ke biba. Sigur, sigur. Bo amistatnan ku realmente ta stima bo, ta respetá i komprondé e lifestyle ei sea ku nan ta gust'é òf nan no ta gust'é. Pero, pa motibu di e amor ku nan tin pa bo, nan ta protehá bo den e lifestyle ei i sigurá ku abo por sigui krese bai dilanti. Sigur, Danki pa sigur. esei. Dios bendishoná bo. Danki, danki. Amen. No, pa mi tambe e hopi great. Mi ta gusta manera mi a bisa, mi a wòrdu invitá vários bia pa e mesun tópiko. Mi ta haña hopi great. Kada oportunidat ku mi por motivá e otro hendenan, lo mi hasié ku mil amor. Anto mi trabou tambe mi ta ehersé ku mi Ku mil amor, ta un trabou ku mi ta stima masha hopi mes. I bo ta siente tambe, bo ta siente hopi bon. Sí, danki, danki. Bon, esaki tabata un otro kombersashon den e podcast aki The Journey, un podcast ku mi ta stima masha hopi mes i mi sa ku ta konektá abo ku mi, ami ku bo i nos ku Dios.